Sari kaham. Good evening. Evening kha tabuk. Hi guys, jotono no good evening. Bahai tongbai norok, hwnkhe ang khe tabuk kheto o beraina haijak, nogo mang tongmai liya. Rok teibo barima kahai wngo, sori rok aswk jut chaya, tamba lumma naima kahai wngwi tongo. Joto lumya, mane lumna naima kahai wng tongkha. Biyang kwma bai khe dati dati live o kwrwngna bagwi koicho jotono no. Dati dati live o haibai di, 1 minute wngkha. Amang chajak. Kheto bui albaima naina hai tongo. Sela o kai nogo mang tongo hwnkhe phai khe. Nobar sip sip aram nang tongkha, jotono no sari kaham, dati dati live o kwrwngwi. Tabuk khai mai o khuima kaing tongkha, thasing mai chama hwnkha, hwnkhe chai maliya, thokya kahai ma chao. Hwnkhe tabuk khai himkha bwla, hwnkhe mai o khuikha ta. Kam rok khaiya khe mai rok bo khuikha. Hwnkhe o ayang waisa kheto bere hai khe ang khe dakhe yang haijuk ang kai. Himkha bwla himsuka ang khe lengkha khe mai o khuichong kha tabuk khai. Bahai tongbai norok dati dati live o kwrwngna bagwi jotono no koijao, jotono no sari kaham. Biyang kwma baikha. Lengo ang kok sana. Le tum tum no se. Tum dung dung. Kalbari de. Ha? Hello guys, jotono sari jorani sari kaham, tamo khlai tongmani sabai gadi. Tei ani live o lamsogo jotono khulumung tei chibai yapharo ani viewers all subscriber rokno tei sari jorani sari kaham belai belai khe lamsogo. Tei haino tini live bo khlaijaya sari jorani. Tei juta kakti kakti. Belai khe biyang kwmai tongo ani viewers rok. Nono lamsogo dati dati. Hello guys, beng khamai kya? Dati lamsogwi live o, tei kwrwng thagwi joto. Belai khe. Kalbari sing tongo. Belai khe nobar hai tongo tei sip sip. Phan hai. Belai belai khe nobar sip chajak. Tei maya gwnang kha gwnang viewers rok naidi nokha somchajak watwi phaina bagwi chumui sotorni twi tongwi yango. Aste aste. Belai khe chumui sotorni phai tongo aste aste yango sotorni tongo. Belai belai khe watwi wana bagwi chara yango mai bwna bagwi. Biyang kwma baikha, haibai di dati dati live o. Dati dati khai live no naina bagwi koijao biyang thang baikha norok. Ani mwkhang naisik norok tamo kahai ma tong khna, lumjak mwkhang kahai da wng tong. Sori rok aswk aram nangya. Kok bo to benji no kwrwi kha. Kok kok saimiya ang kok huljakma kahai wngwi tongkha. Benji a jin tamo wngkha. Sori rok aram nangya. Bwkhanai bukhunwi khaljakya. Bwkhanai khalna phano ani sago soron sokti kwrwi. Himma se kono mote himwi yang yang berai. Nogo mang tong ang khe bo teibo lumna naio aboni bagwi. Dati dati live o phaibai di biyang thangbai khe takhuk bukhurok jotono no sari kaham bahai tongbai norok. Chwng khe tabuk kheto kisa beraina hinwi phailaijak nogo mang tongma selo o current bo kwrwi tabuk khe to current hai khe hinwi khwnao nogo to sogwi ya kho. Mani khe nogo khe hapliya ta. Yang lai helai khe ta. Chwng Chwng khai bihik bwsai kheto o phailaijak wngkha. Tini hwnkhe norok sini nukgala. Biyang jani bwthangkha sido. Biyang beri tongkha bazar o beri tongkha sido. Kamalghat bazar o thango bo. Ikphai rogo thango. Bere mano sisi hwnkhe ba. Biyang jani thangkha sido. Bikon simi biyang bono. Bokhorok samani aram nangya wng tongkha. Miyani simi sori ekdom jut chaya. Lumna naima kahai rok wngo. Lumna naima kahai rok wngo. Bwsak ekdom sakugo. Ebra aram nangya wng tongkha. Dolo tolom yakho. Mane lumna naima kahai. Abo bwrwini bagwi, bwrwi bwkha agini bagwi. Hello guys, dakti dakti phaibaidi. Kolija rok bwkha rok beng kwma bai. Belai khe lamsogo tei sari, sari kaham belai belai khe. Jotono live o kwrwng phaibaidi, jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokbaidi. Tamo khlai tongbai sabaidi tei ani viewers rok belai khe views kaya wng tongkha tei kom wng tongkha, moni bagwi norokno belai belai khe lamsogo. Tei dakti dakti views kwbang khe karna bagwi. Tei kwbang views bai norok ano kuchugo kari hona bagwi tei norokno belai. Beng thangbai kya, hai bisi di, hai bisi di, hai bisi di. Kwbang views tei kwbang viewers rok bai dakti dakti kwrwng phaibaidi. Ani viewers rok tei kwbai kwbai khe norok. Biyang thangbai khe norok, naina de selajak bai kha. Tamo rok naina muchung bo saya, comment khai sadi ta, amtwi rok phunuk di hinwi. Kesa phunuknai bwlarsa, kebo kunu bo saya. Yango de. I bus thang tong. Same to same kaini. Xerox copy. Same same da. Biyang thangbai khe. Ang yakungni obosta naha de. Yakung dunung man sai lak kwrwi. Bi yakung khe naha de. Bi yakung khe naha de sitra langmani. Tini bazar thangkha nail polish pai rw phai. Duita jat pai rw phai. Biyang thangbai khe jotono no sari kaham bahai tongbai. Norok bai malaina bagwi ma hai kha sarik jorao norok se masa phano kwrwi biyang thangbai kha chwng khe norok bai malaina muchungwi live o kwrwngwi tongbai kha norok biyang thangbai kha. Dati dati live o haibai di. Oro no. He, oro no. Kaini tongmani kaisa. Jotono no sari kaham bahai tongbai. Nobar sip sip, nobar sip sip, nobar sip sip. Je phungo tukuma se, ang tini tai tukuliya, phungo tukuma se. Kwchangma kahai bo wngo. Hingke phun phulukhe tungphulama kahai bo wngo. Aram nangye. Khunjurok mokolrok bwsarok jotono sakruk tongbai tamni ating rok saimanya lungna naikha. Bwsak sabai mani. Ulun tini nang twi dama nugo misino. Tamni? Rang sai tong buthok jai. देखा हजारों दफा आपको। Biyang thangbai kya? Biyang thangbai kya? Nani kwrwi khe ta. Ye, tami damo. Tami na. Gan rwchabwi khwnari sima nwng kai. Ai gan rwchabwi khwnari khe biyang thangbai kya? Naina muchungjak baliya da, tam naina muchungo saya comment khai sadi ta, hwnkhe se chwng phunuknai bwlasa. Hi. Kwmai thangbai khe beng jani bo. Hello guys, khabidi. Kolija rok bwkha rok. Bwskwi rok joto bai malaina bagwi phaijak live o. Belai khe lamsugo nono. Tei tamo rok phai tong. ये आईना है या तू है, जो रोज मुझको सवारे है। Picnic rok tha ma tha. Eh, bokto mela tha gira. Boro. Bokto na. Mela berai Nagarpur. Ini apa ni? Rang kering, rang selam mana? Bahangsa kana nai tong yang kobor. Nugui mankha na bahangsa kana nai o sari jora o se bahang kana nai. Kwlai khele bisima baikha. Gan maro sab tong. Ei kwlai ne. Kwlai kha hwnkhe o twiyo kwlai ne. Wasing rogo se kwlai ne. Kwlai na kiriyo. Nugui mankha na kobor pai tongkha. Nobar sip sip hwnkhe aram nangjak kha ta bobo. खुद से बेखबर मैं खबर रख दूं दिल का मयार क्या। La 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 la। ये आईना है या तू है। Kobor na hari. जो रोज मुझको सताए। मैं आजकल तेरे बारे। Kobor kwlaina bagwi nokho sidi tai bwswka. Nasik baidi norok nugui mankha na kobor chawi khe bwhango asugwi tongkha, nokho sip sip hinwi tongthokjago. Kwlaina bo kiriya, kun bo kiriya, bwhang saka asugwi tong tongwi khe. Ang khe kaya, ang khe bwhango kana se ringya. Mane kai tongma hwno do, ang khe nokhorna tai siliya tei se. Abo ang kaya. ये आईना है जो रोज मुझको संवारे। खुद से बेखबर। Kuskini pare chwng agi video kha khatimani ah jaga hwnkhe Jetha bai Dara. Wngya wngkha albai tonglaio Dara song khe. Wngkha wngkha tang kwlang simi. Laitan tong yango hwnkhe iko musuk amkha ama. Musuk mwrwgwi charwi tongo. Nokha rok nugwi mankha na norok kosom watwi nukbai mano. Beng thangkha tomi. Ei kobor, nokho chiri, tei bwswka. Norok bo da bo hangsa rok bo kabai. Kaijak borjak rok. Mungkha chwrai rok abo hangsa bai tongkha. Chajaknai manwi bo kwrwi bo hango tam bo hang sido ang siniya bwthai bo thaisa kwrwi. Tam bo hango sido saimanya. तू नींद में जो पुकारे। Na, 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 na. Wngkha phaisidi, salao. Hi guys, bahai tongbai, jotono no sari kaham, jotono kaham kwrwng no tongbai na kha khaio. Ang bo kaham bo hwnwi maya, hamya bo hwnwi maya. Lubo lumya, kun boya, mane lumna naima kahai simi sak wngwi tongo, kisa sori rok aram nangya wng tongo. Bwkhanai bwkhanai khaljak ya ko. Tini phungni ang bwkhanai phano khalya ko je miya, miya bo khalya. Miya bwkhanai khaljak ya, tini bo khaljak ya, sorry, mane jut chaya ta. Kunu ichha kwrwi bwkhanai khalai khe. Bwkhanai khali rok tongo, kunu ichha kwrwi, sorry se aram nangya khe ba. Bwkhanai rok khaljak ya, tu to tuku o, tukuna to nangnai. Tu to tuku o mai bo, mai bo miya khe, miya khe pura ekdin salsa mai chali ang tamo khe. Sorry aram nangya, manwi simi kisa ketek ketek chai tongkha. Manwi chana muchungya hinwi, hwnkhe tini hwnkha khe, tini hwnkhe kisa mai chamani, mai bo thokya. Mane khe ani bukhuk se tamo ati kahai wng tongkha, saise maliya. Udo lumna ang lumna khe belai kirio, tamo hwnba ang bithi chaya lumkha hwnkhe. Norok bo dam, norok bo dam twi wngbai kisa sadi, ang khe lumkha hwnkhe tei bithi chaya, ang kirio bithi no. Bithi ni jora tei hwnkhe ang chai phano maya, aswk khe kirio, aswk khe kirio kha. Norok khe hwnkha na tamni bagwi kha hinwi, ang khe puila bithi rw do. Bukhugo data, tarpor hwnkhe twi nung kai bwslai nang khe khai the doba aboni bagwi ta. Kha kang khe tei bukhuk khagwi khawi khe thokya wng thango. Bui khe twi swkang nungo, abo bithi khitar khe nung hwnkhe tei bwsa twi nung hwnkhe no. Wngkho bithi laijago ang kha tei ya, ala swkang bithi se tarpor hwnkhe twi rw. Twi rwma pore hwnkha hwnkhe bwslaio, bwslaio wngkho bithi nang the doba, puila bithi tarpor tei se twi hwnkhe bwslaio, kun phuru kai bithi mane lai the ta, wngkho bwslaio torogo. Hwnkhe aphuru khe tei ok se phaio ekdom. Bukhuk tei khawi tei thokya wngkha ta, twi nang thang khe bithi o khaiya doba aboni bagwi. Ano nang khe hwnwi bithi buthu chana rwngya hinwi hwnjago. Ang agini simi chwraini simi no bithi chakha hwnkhe. Kasi kabo ang bithi chaya chaya rok hinwi ta glass rogo gulugwi se ama song khado ang atike phano nungwi maya aswk ang bithi ni jora twi hwnkhe nungwi maya. Mwtai rok ang tamo khe swlama kosoi do ang bithi jora twi hwnkha khe kisi kirio. Ang bithi hwnkha khe nung se maya. Jotono sari kaham bahai tongbai norok naisidi yang nokha. Yang mandar masa kotorma nugwi mankha na norok mwsai tongo o buphango. Norok nugwi mankha na mandar kotorma. Nugwi mankha na oro mandar kotorma tongo. Ani bwsai se omo mandar ya. Ang haino samo se omo. Nugwi mankha na. Na, na, na. Kwlai na! Kobor. Bedek bai kwlaina mungkhe tamung to. Kwlaina bo kiriya. Wngkha, wngkha, nokho sidi. Sarik nugya da. Kobor. Bedek bai kwlai khai phikung bai pai ta. Nunu kanara. Kobor no. Sarik jora kwlai no. Gad murga sak nong. Wngkha nokho sidi watwi wabon. Nongkhor di. Ang sela suka hina side. Ang belai sela o, ang khe bisi camera rok bisi romwi tong maya ang khe. Tabuk se romna nangan tei koi din khe tei romna nangliya. Ta, aw, am tamno. Drone se phaijani drone. Drone order rikha. Tei mobile bai. Camera se khainai. Ang khe bisi camera rok romwi tong maya, yak rok rw baijago, hwnkhe yak sori bo aswk jot jaya, hwnkhe teibo wng tongkha ta. Hwnkhe to ang romwi kokno sai tongkha mo kaham khe no, hwnkhe yang sori bo kisa aram nangya, tamni bangra rok sabai khe saisi maliya, bere phikung rok sabai mani, miya sapung bisi nao. Tuku phuru simi se nokho suo ang miya diporo. Tuku kha thu thuju ka, mane miya teibo sori choliya ta. Tini teisa chos choli ka hwnwi. Hwnmani. Nokhor somjai hai khe watwi wabano. Chwngkhe aswk laijak khajuri tolao. Nugwi mankha na khajuri bo hai. Ih, teibo rong khajuri. Hello guys, jotono lamsogo. Iko drone malik paijak. July ni 10 tarik nangkamo? Ha? July ni 10 tarik o phainai drone order rikha. Tei drone rok bai no. camera quality। কয় তারিখে নাকি রে? Khlaina YouTube no. Belai khe koi tarikh? Bangsin parsam kabar tongo. Sita. Rosi ni. Erpore Guti. Guti tabung ya. Bai Sumani, da Sampolni. Scorpio thanglai ta. Drone se twi thangmani. Yani viewers rok bangma bwla sa kok sadi. Guys, ta kwma baidi. Nwng na norok support khaio, naio hwnwi se drone paina nai tongo. Tei norok support khaidi mo hai khe no tei video kaham kaham quality khai rwna bagwi. Moni bagwi tini drone order rwkha. Tei phaiyano tei bisiya. Tei nokno phunuknai bo tini sokpaiya drone. Tei chalogwi video bo khlai phunuknai nokno viewers rok. O kahani ko dan nangon blaha. Drone ni ya. Drone ni bai apps swnam nango. Apps bai se connect. Aron tong apps. Swijak tongo. Drone apps bai connect khaidi. Mobile o camera on wng thangani. Sose barak sidi. Tei ani viewers rok bai. Aphuru khe drone bai se video khlai phunuk sinai. Kotam chakiri. Dara Singh. Pero, amo wansa bre. Drone bai camera khainai tei viewers rok. Siniya, khela thangnai tao simse. Ang viewers sini captain. Tang khai bo. Siro. Belai belai khe lamsogo tei nokha bo obostha belai naisidi. Tei ma phuru bo mai rok joto bor bai no. Tei drone bo sok bai no. O, tam karne chukya do sir, chin rok khai. Iya, tiyo ma khaini ta. Piyasa hogwi. De, de, nangwi. Hokna nang agan simino kawo. Nokhla on chalok mano. Remote bai de. Aro remote sinjanai tongo, nongo jaga o hai khe berai rwglak da. Oro no hoche no sur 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 khe guri o hai. Abon ta aro on khe nai ta hano. Je bus ase saka kasuna. Ha karwi ri tongmani camera. Abo bokto an ang nogo tam khe tong sudi khe nai no jaga chimdi rohor khe no. An nogo sok tong. Satellite ni. Bokta. Khe garang khe no bi phone phana khe khe si. Buini rang khok khogoi. Police wala school sebiya. Guys, biyan kumai thangwi kha. Desktop paiden tabar hai bokto. Nwng paidi 8000 se. O sui 8, 12, 8000 no 9000 se. Discount dei tongo, edit do khaimano. A laptop paiman tei ke desktop paidi. Nini a room o desktop thepagwi bwswk goromwi tongo sema. Nwng a game thwngmani room o. Desktop thepai nala a jaga o edit bo khailaiya na. Hwnkhe ba nini nogo chwngbo line rom tongo le edit khainani photo chai rinani. Yang drone bo tongo na, yang camera bo tongo, bohok khalamo. Beng tharani nwng time kwrwi nani. Omo Delhi ro hobong sabong YouTuber o ko Amit bai song hai kisa bar tong ta no. Arjo bai song hai thang le bokto bo. Bokto Arjo bai hai ke bai tamang ka bung tong chir o ta mati bang bus sa tabo. Tinta thang le. Bi ya kuphur. Tinta bus thang ate mo. Sinaya. Khwai rong bus amo. Bokto Arjo bai song hai thang ka desktop theba yang drone yang iPhone bo twijak. Tei tam jani ultra da paina na phuru khe sab seman si. Kha. Bai, norok viewers rok norok nukbai khena iko iPhone twijak. iPhone malik, bo koi jona drone bo painai, iPhone. Nukmai khena norok. OnePlus tongmani no bo twiliya OnePlus kai. Tei abo khe Apple iPhone o thangjak. Moni pore le tamo jani paina saimanya ko ultra se na ono. Hai kai. Tamo jani nalaino. Montage khaina bo. Naijak khe dati dati nongo. Ha? Naisok khe dakti dakti wngo. Nini kaman somoi nang jodi automatic video ri tongmankha, sat sat thango. Nwng ang se ani video kai tong phuru yal baina nangwi se ri maliya. Hwnkhe da watch time kai monetize wngkha. Ani monetize wngkha bwle. A watch time simi se kana nango. Monetize bai 1000 kai wngkha. 1500 bani ni. No 50 jona subscribe khaikhe no live bela sa thika. Nono 50 jona se subung din sao. Nini bo already 10 jon. Guys, painai bo khwna sonoi. Pore drone to order ri rwkha belai khe. Tei nokha rok bwtwi wara rok bo aphuru naisinai. Ang nogo tam khai tong, live da khai tong, amo sudi bo nokni simi nai mansinai. Tam khai nogo thanglai tabuk. Belai khe nokha som tei phai tongkha watwi phaina bagwi. Nobar bo sip sip belai aram nango. Viewers rok naidi nokha sommani. Belai belai khe. Phaikha chini yang ano watwi tini khe. Watwi hosa hai no hinde. Picnic rok se chana muchung thu. Gani ko bai bor khe sap khai video khainja. Sap khainani? Nang ma khainja. Daily video riya khano beza. Tabuk tei rimali ang mai bono pura ang bwrwi khe nasa. Ang ada alpaina na video changna nang ma khainja. Kapu kate down khlai thangla sa. Ha? Khlai khe tamo tongsa tisani drone phai khlai ka. Mas kaisa ni mas gana su sabara ka. Bokton jago video edit doctor khainai ano besto payan bo camera bo nahana ko. Ani kaithangan hamjaknai ani viewers rok belai khe maya gwnang nai. E wadi bakha. Cholo, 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 thati lo. Viewers rok wadi wai tokha. Bor. Ut tikya. E wadi bang tokha viewers rok belai khe. O wadi kuni ya chwng o thok kwrwi bo. Oro jaga rok thui tongma kheno. Belai khe. Viewers rok, ang mai bono somoi khe norok bai se live o phai manglak moni bagwi. Abo no nongno ang phai paio. Tei nongni hamjakma ano mo hai kheno support khai tongma bagwi. Abo desktop bai se nwng swlamano krak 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 krak. Belai khe. Nwng bra manglak de kwlang. Saijini mano hwnkhe. Nini bo 10,000 ni bo suit mar glak de. Phone khai swng naidi narwkna khai. Bo non tak 10,000 khe suit glak da. Ai kor glak da ren. Nwng bono khatao swi rohor nai. Musuk tarik ni bitre nwng musuk surugwi maliya hwnkhe kai. Bo nini jago 20,000 hai ma rwnai. Eba khe nini chwng ma chanai scooty. Amtwi khe narwgo narwkha. Thut, nwng muni rang man khalak da. Nwng bo income se. Income source ni lama se. Viewers rok watwi belai bang tongkha. Tai chwng bo nogo sogwi ako. Watwi phaisukha kobor chawi. Daily daily watwi tabule selakha. 5000 hwnkhe tabuk narwgwi khamu. Maya gwnang kha gwnang viewers rok. Watwi bang sukha. Bathroom le sak tongo. Belai khe watwi bangjak. Tamo khum tamo khe watwi bo kobor jak khana bagwi ba kha se. Tei thang bo tei bang ya se. Mobile o se guard doi ma ton su. Are, bo sa ma lai khe tini. Jago rok maliya da? Oro oro da? Hatai. Belai khe watwi wasukha. Tini bo mankha na viewers rok. Hai khe na? Hai khe. Watwi bangjak viewers belai khe. Jotono no belai belai khe. Uansugo watwi jora sakchi tongwi khe. Naisingja borok kupui ko. Watwi belai khe tension bai tongo. Nini sari ta khe mobile sim plan ang khabang ta ka ta khe. Hi guys, watwi wai tongo. Watwi wai tongo. Khe ang khe sati baina rwna bai mankha na. Khe sati o. Aboni bagwi khap khasi khe tep tep khe him tongo. Borok hwnkhe khasi thangkha. Watwi wao hwnwi. Aste aste khe him tongo. Musuk rok joto nogo haibaikha. Tomi khe oro se kobor. Ye, ami chun dona hanga de. Asole bokto. Chwng bo apply khe man monetize ni bagwi. Subscribe kare na ba ha monetize khe man. 500 subscriber bai half monetize khe. Nwng bwswk jona wngkha ba, 12 jona. Char. Ai song 12 jona hai nukma da. Hoito video kaham berna ba haino wngkha. 10 jona kiko. Ang tei bwswk cha tei 40 jona kosto mosto khai video khai tongma masa mang hai live rok khai ri tong khaino. Live khlai mankha, live khlai mankha khaino, haino phai di. Video dari subscribe khlai di video o sawi. Aste aste dano ba han subscribe bari thang. Bwsa bwrwi khe watwi phai tongo siri chini o. Belai khe watwi phai tongo tongthokjak. Watwi bangmani. Belai khe. Nokhe dawa sajak se. Belai kha dili dili watwi. Wakha. Nini viewers rok bwrwi khe watwi phai tong sini no. Aswk khe kolom ni tong aswk khe. Saksa khe khe jon chuba khe phano. Jotono like, share, comment, subscribe khaina ta pogwi review khe. O nini 40,000, 40.6 years views ka kana. Ye kama se. O ma bwswk kama sana. Khai da. Khai da sote. Tabuk ang mas swkang video khlai maliya khe tabuk komwi thangkha ta. Total subscriber. 25,000. Tabuk suda tei tei kakhamu ang video upload daimaya ang channel down khlai thangkhe. Komoi bo maya ang khe. Watch time 2264. 2300 tongma se, komwi thangwi se. Mo tak 3000 wngla da. To, omo oro tei 1000 complete wngkha khaino. To abo sinjaknai wngkhe oro sinjak khaino. Apply wngwi pin code rok joto khe khaino phaijinai. Mal pani haijinai phuru khe. Oro 4000 kan nango. Mo aroni 3000 wng glak da. Hingke oro 3000 sung glak da. Hingke tei 1000 ya deba. Ito mal pani haijinai ta. 10 million. Omni. Watwi sarika teisa thaipan mano. Gaini bwswk 342. Ei o SD bai SD phai nangkhe quality kaham o video. Gaini da wa. Bwswk kha 500? Ei di. 342. Viewers rok watwi sa sari joliya first phai ka belai khe. Tei maya gwnang kha gwnang viewer. Belai belai khe lamsogo. Tei jotono kwbang kwbang khe naina bagwi tei watwi bangwi hai khe. Belai belai khe. Masan jara please call dila. Ang tabuk daily video kaham khe dari. 50 jona, 60 jona jodi kaisa kha, nwng chwng hai live khaima kha, aphuru khe kasina nini sa kha. Kosto mosto khe nwng tei 40 jona viewers bari di. Nini ma benji tong phone bai kha khaikha nang. Daily mobile bai khai. Pore ghonta toni bai to khaijak na. Total khaima sa. Aji naren toni bai khai, jabardast toni bai. Nwng je dol malai o kam gada thang khe bono bo khlai ko motte 50 jona kandi. Ani khai kaisa ni. Iko ani tongma. Tongma twi tongo. Puila ni sama tong twi khe ani kai suba khe. Bobo tabuk da, Kanchan da, nang hapka? Da, Kanchan da, orang da, Kanchan da, nang. 10 dollar da. Bo tamo mai amani ma maso 8000 manna. Bini view bwswk a follower? 20,000 rok mano. 10 dollar ya da. Boya boya maso 883 taka sa sa recharge khaidiro. Tar mas maso te bari nai. O mas 5000 dollar na ka 4 lakh ko. Lakh ram. Comment khai sadi, norok naina muchung kha, takhuk rok. Muchung khe comment khai sabadi. Buini kahai dui tala, tin tala tei phano je tongma naina muchung nai. Bono naina muchung comment khai sadi. Dokobo rok habai. Saklang sao ber chaya ne. Lombo mo bahai khe uri sa ang semya rwna. Lombo mo bahai uri kha ber chaya kai. Buru bin rang ang aswk wng thang kha. Bo YouTube khulga. Facebook. Bini aphuru ang ekbar YouTube khulugwi rwma se. Bwswk se tamo. 19K de bujan kai thangkha video. 12-13 din bwswk khe naijak sama bini channel. Goitani channel mar khe kaon. O ang mai nak masa chise rwma abo sa hain kawi. Bo mai se rang. Ta Facebook o khaliya YouTube. Da dogan bihik tongo nugwi. Da dogan bihik bo masa maya maya mano 6-7 hajar mano. Bini wngkha le 16,000 follower. 1.1 million mana. Chwngbo bui 16,000 mankhe chwng 1600 phano manthogo ta. Bui 80,000 mankhe chwng 8 taka phano manthogo ta dino sabdo ba. Mon chini viewers rok chwngno 8 taka phano mannai. Bongni bo wngthung chwng jemon khulugwi ani nai tongnai bongbo naijak thung. Puila phuru Free Fire ni community pura kaham tongo ta. Ar video da khai. Ar je video famous wngwi YouTuber. Oro khaimam le a gaming ni video. Nwng game thwngmani video oro khaimano mobile o. Danani live da. Thwng tongmo da live chwrwng tongmo. Khaimano. O mobile o nwng game ni video khainani sakai. Direct omo YouTube o habwi game ni video aro select khai di, game o habdi. Nwng jeta thwngwi tongmani blue bar ri tongma joto live nukjak tongo. Computer battery ka. Ang game thwngya wngwi se khaiya hwnkhe ang khaikha bo ano khaimani. Game ni khe gaming ni bo. Gaming ni tini rw sino ta video ni. Game ni sobse najago tei comedy najago. Gaming ba najaknai tei cherai. Comedy nayo. Bwrwi rok bwswk game thwngmani bang tabuk ang se thwngdi ang. Mobile Legend thwngdi. Bwrwi rok mala di, kok ta di. Free Fire thwngdi. Free Fire ta Mobile Legend tei comedy bang. Free Fire se khobor. Chwng Mobile Legend live stream khlaimani 30K wngjak. 30,000 follower. Omokhai Free Fire thwngwi se thwngjak. Mobile Legend nung bangkhe 1.4K. Ni net paithak na bwsa. Noboi paijak, da buhur jan paithana bogban sai man. Ni paisa khaisi ta. Gorom hai khe. Kwrwi nogo. Kwrwi kheto thang. Kwrwi abono kheto laitan tongwi o. Ke jore ban le. Nai tong khu 21 jona haiya. Net ke net pai thang. Ani tao 2% na. Charge rwmani. Sister ring mam bujang. Viewers rok, ani net 90 paijak, moni bagwi ang live ma mwthak sinai, tei jotono no belai khe lamsokno tei naitongmani bagwi chibai sarik jorani. Belai belai khe tei family ani net paithang. Tabuk 100 paithang. Tata viewers rok all.